Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria, si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Meriah ukurta, sebab lit gia perbebenta, tetap ibereken Tuhan kesempaten man banta guna ngerembahken diri ku Ia, ras banci kita ndatken kebenaren KataNa. Janah si e banci ka silakoken sekalenda arah PA Moria. Amin gia tetap denga, langa banci kita jumpa secara pulung-pulung pedempak ayo, silakoken secara online, tapi tek kita e la ngkurangi kualitas penembahenta man Dibata, ras la ngkurangi semangatta guna ngerembahken diri ku Dibata ras ndatken kebenaren KataNa. Mari dage ersikap kita, sibenaken dage PA Morianta sekalenda, perlebe sipenangkih pujinta man Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 424, 424, siendeken ayat 1 ras 3. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min segelala celus bas perjumpa. Sangap kepala si lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kepala si lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O Kam si la tirang, si maba beraten, dahi Bapa iberena pengari. Bas kesusahen Kam, pegegehina pe, ras Yesus Tuhan la Kam bene. Sangap kepala si lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kepala si lembandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami nggeluh gelarNdu si badia, ras ngataken bujur pe, sebab ermengkah ate kami, Tuhan, erbage-bage gia kecibal dampar kegeluhen si bentasi kami. Tapi tetap kami ndatken kesempaten, ncidahken metedeh ate kami, ngerembakken diri ku Kam, ras ndatken kebenaren KataNdu guna ipakeken i bas kegeluhen enda. Janah e sebabna maka wari enda kami banci ngelakoken PA. Amin gia Bapa, la kami jumpa pulung-pulung pedempak ayo ras teman-teman kami. Tapi tentu la ngkurangi kualitas penembahen kami man baNdu. Nehenlah pusuh kami ersada, guna ngerembakken diri ku Kam ras metedeh ndatken kebenaren KataNdu. Bapa si Surga, denanken si e, KesahNdu si Badia dage nampati kami, i bas kami ngelakoken PA enda, ras dat kami dage kebenaren KataNdu guna ipakeken kami, ras tetap kami semangat mpermuliaken Kam i bas kegeluhen enda. Pedauh Kam kerina perukuren kami si la ngena atendu, ras kerina si ngganggu kami pe. Gelah alu bage tuhu-tuhu banci ibegi kami Kam si ngerana man kami. Kami kerina pe enggo sikap ngaloken kebenaren katandu e, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta enggo iaturken i bas bimbingenta, sekalenda ibuat i bas kitab Nabi Jeremia. Bindu 34 ayat 8 seh 11. Jeremia 34 ayat 8 seh 11. Mari dage siperdiateken alu metenget i bas kita ngoge natsta enda, gelah sidat kebenaren Kata Dibata. Bagenda me isuratken. Raja Zedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perpadanen mbebasken budak-budakna kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Kerina bangsa e ras pemimpin-pemimpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna, dingen lanai ndigan pe iperbudakna. Tuhu ibebaskenna budak-budak e. Tapi dungna erkusur ka ukurna, ibuatna ka budak e, jenari ipaksana gelah jadi budak ka. Enda me kata ndai, Moria si ikelengi Tuhan, sekali nari mejuah-juah, salam sehat, janah wari si nderbih enggo siperingeti wari kemerdekanta, enggo 75 tahun kita merdeka, maka labo salahna genduari pe sisehken man banta salam, salam merdeka man banta kerina, Moria si ikelengi Tuhan. Janah enggo sialoken pe kata Dibata i bas kita mperingetisa, maka ipeingetken man banta maka Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang cinta kemerdekaan, cinta kebebasan, anti penjajahan, anti keterbelengguan, anti keterpenjaraan, kebodohan, kemiskinan, keterbelakangan, ras erbage-bage nari si nari pe. Janah tentu siinget pe biak Dibata enda termasuk dalam misinya hadir di tengah-tengah dunia ini melalui Immanuel, e me Jesus muat rupa, rupa manusia. Allah mengambil rupa menjadi manusia dalam Jesus Kristus Juru Selamat kita. Janah bas nubuaten-nubuaten pe, e kang isingetken Moria si ikelengi Tuhan bahwa Dia akan datang melepaskan orang dari keterbelengguan, dari keterpenjaraan, dari perbudakan i bas kegeluhen enda. Alu bage, em dage kesangapenta erdibataken Dibata si cinta pembebasan, cinta kemerdekaan, janah kita secara bangsa pe enggo nggejapken maka tanpa persilahang, tanpa mengabaikan jasa-jasa para pejuang dan pahlawan kita yang mengorbankan darah dan nyawanya ras erbage-bage kiniseran, tapi kita pe ngakui maka enggo suratken bas preambul Undang-Undang Dasar 1945 juga bahwa tercatat je atas rahmat Allah yang Maha Esa. E ka nge sinarken kita guna ndatken kemerdekaan. Alu bage enda me catatenta bahwa Allah cinta kemerdekaan. Moria si ikelengi Tuhan, sekalenda nasta pe e ka me maka kebebasen si mbebasken. Nah, janari dat kebebasen, secara kesimpulan lebe sidat maka bas Dibata nari. Secara berbangsa bas negara enggo sidatken perenungen kata Dibata i bas wari si nderbih. Tapi pe i bas iketen dosa ras kematen nari pe kita enggo ibebasken, e maka Dibata enggo mbebasken kita. Kuga dage kita menyikapi kebebasen si ibereken Dibata, jadilah menjadi agen-agen kemerdekaan i bas kegeluhen enda, mbebasken. Em si jadi temanta enda, kebebasen si mbebasken, Moria si ikelengi Tuhan. Bage gia nasta lebe si gargari terdauhen. Bas nasta ndai ternyata kepeken bahwa di umat Israel yang pada suatu saat dulunya sudah diberikan Tuhan kemerdekaan melalui perbudakan melalui keterbelengguan, melalui penjajahan yang dilakukan oleh Mesir terhadap Israel di Mesir sendiri saat itu, Moria yang dikasihi Tuhan. Dibata enggo mereken kemerdekaan, pulahina ia i bas Mesir nari. Janah ia lanai pada isingetken mbue kal sejarahna, alu kata gendek itaruhken Tuhan ia ku taneh perpadanen Dibata man Abraham, Isak, Jakup, ras je itamaken ia nggeluhken kegeluhen erdibata. Ras luar biasa pasu-pasu Dibata simpar, dengan catatan asal kalak enda nggeluh patuh man Dibata, ndalanken peraten Tuhan, la lit si kurangna man kalak enda, baik secara kehidupan di dunia ini, keamanan, kenyamanan secara kehidupan politis, sosial, ekonomi, ekonomi kalak enda pe meningkat luar biasa. Kegeluhen sosial sudah pasti sebagaiken peraten Tuhan. Secara politis pe aman kalak enda, sejauh kalak enda nggeluh rembak ras Dibata. Tapi Moria si ikelengi Tuhan, catatan sejarah yang diberikan kepada kita seturut dengan kesaksian kitab, ternyata bangsa yang sudah dibebaskan itu, bangsa yang sudah diberikan kebebasan, bahkan mendiami tanah perjanjian, bebas menjalankan aktivitasnya dan diberkati oleh Tuhan, tapi justru i tengah-tengah bangsa e ka pe turah kai si la ngena ate Dibata, e me lit denga ka nge penjajahan-penjajahan, keterbelengguan-keterbelengguan dalam bentuk aksi perbudakan si ilakoken. Uniknya, malah justru sesama mereka si mungkin berlatar belakang oleh utang piutang, seh maka harus jadi budak nandangi seorang majikan si mungkin ingan perutangenna ras si debanna kerina. Banyak cerita tentang itu kita temukan, Moria yang dikasihi Tuhan. Cerita-cerita uga anak-anak pe banci jadi jaminen perutangen, seh maka anak e jadi budak. Ertina, secara gendek si catatken i jenda bahwa di tengah bangsa yang sudah dibebaskan itu masih ada dilakukan perbudakan. Ini yang luar biasa ini. Maka kuakap lebe jadi catatan perenungen man banta, kalak si tek, Moria si ikelengi Tuhan. Adi enggo kita imerdekaken, jadilah agen kemerdekaan. Arah pengerananta, arah sikapta, arah perbahanenta, arah aktivitasta, arah usahanta, ras si debanna, ula kami erbahanca kalak terjajah, ula kami erbahanca kalak terpenjara, ula kami erbahanca kalak terbelenggu, me bage kin, Moria si ikelengi Tuhan. Dan pengerananta lanai kapang kalak jurgak pe misalna, enggo kak terpenjara, me bage kin nina, enggo terkucil ka, me bage kin nina. Erdananken usahanta si hanya ngukurken bana, erbahanca kalak si deban terimbas, usahana dahinna lanai ka banci berkembang. Usahanta ka pe ka erbahanca banci ka nge ia merasa terjajah secara usaha. Perbahanenta, sikapta, di pengeranan gusipken, ide-identa, perukurenta, ka pe kan jadi catatan man banta, erlajar kita ku bas bangsa Israel. Bage me, i bas paksa pemerintahan Raja Zedekia, i bas kalak Jehuda enda, isingetken maka turah ukur kalak enda. Termotivasi kembali ke apa yang menjadi kehendaknya Tuhan, gelah ula min lit terjadi perbudaken. E maka i tengah-tengah kalak Israel, Moria si ikelengi Tuhan, lit kap pe tahun-tahun pembebasan. 7 tahun, 6 tahun, tahun ke-7 tahun pembebasan. Dan tahun ke-50 tahun Jobel. Bebas tuhu-tuhu, adi lit kin taneh pe jadi perutangen, tanpa dibayar ketika tiba tahun Jobel, harus dilepas kepada pemiliknya, tanpa harus lagi membayar utangnya. Adi marenda kin jadi jaminan. Tahun kepitu pe tahun pembebasan. Malah labo jelma ngenca, juma pe ibebasken, 6 tahun iperjumai, tahun 7 ibebasken. La banci iperjumai, gelah ula la tisa akap juma, dijajah terus, digali terus, dieksploitasi terus, la bage, aturen si dia. E maka, i bas pemerintah Raja Zedekia, turah ukur raduken kalak Israel i Jerusalem, ngatakenca maka, "Enggo yah, mulih kita ku kata Dibata si harus sigeluhken kita, maka lanai oratna si perbudak temanta kalak Heber si jadi budakta, si pulahi ia." Ini adalah hakikat yang digali kembali sebenarnya dan dijalankan kembali. Pasti mehuli. Cuma sayangnya dengan singkat, nats kita ini ngatakenca bahwa kenca e ilakoken, justru erkadiola ka kalak enda. Erkadiola ka kalak enda, e maka lanai ka surung lit pembebasen ndai. Mulihi kang iperbudakna engkai e, mungkin dari segi kehidupan banyak rugi. Lanai lit kalak banci ijajah, lanai banci perbudak, lanai banci ate-ate kalak si deban, kurang pengalon, baik secara finansial, kurang rasa kehamaten, kurang nui mungkin si kurang i bas kegeluhen enda, ketika ilakoken pembebasen enda, nandangi budak-budak, meriah si kelengi Tuhan. Akhirnya mereka menyesal. Dan peristiwa ini mengingatkan, sehingga tidak heran apa yang dilakukan Mesir pada saat melepas mereka. Enggo pulahina, tapi ayakna ka engkai ada kepentingan lagi. Engkai? Sebab ipaksa Israel i jah banci perbudak suruh mbangun kota Pithom Ramses, si secara paksa, la perlu cukupi nakanna pe, kurangi kalak ah ndai ka nakanna. Sada paksa, mau tidak mau dilepas, tapi celepasken ndai, irugi kap kami, lanai kap budak kami, ayakina ka. Bukankah ini yang diulang oleh umat Israel sendiri terhadap saudaranya sendiri? Maka, adi siperdiateken umputen nats enda terus ku teruh, merawa Dibata. Seh maka nen ya, nina Dibata mulihi ngingetkenca. Adi e terus ilakokenndu sementara kam erpadan, igelehndu ndube lembu, i bas kam erpadan man bangku, janah erdalan kam tengah-tengahna, nen kari la kari bagi daging lembu perbahanenndu ndai ka kuban nandangi kam, nina Dibata, janah ternyata itu terjadi terhadap umat Israel. Labo ise si penting sibahas, meriah si kelengi Tuhan. Tapi yang pasti bahwa Allah yang cinta ke mereka tadi sempat dilegakan oleh kebijaksanaan yang diambil oleh pemerintahan Sedekia melepas semua budak, tapi dikecewakan lagi oleh karena mereka menyesal melakukan pembebasan itu dengan perhitungan-perhitungan mungkin secara materi, secara finansial, kepentingan-kepentingan duniawi lainnya, semaka lako denga kang perbudaken. Akhirnya merawa Dibata. Meriah si ikelengi Tuhan. Enda natsta kuakap enggo jelas man banta soal kuga kita berefleksi atas renungan ini hari ini, bahwa kita sudah dimerdekakan, bahkan dari ikatan dosa dan maut. Secara berbangsa negara enggo siperingeti nderbih. Teh, Dibata si sembah kita cinta kemerdekaan, meriah si ikelengi Tuhan. E maka enggo sialoken kebebasen. Enggo sialoken kebebasen. Adi enggo sialoken dage kebebasen e, adakah kita menjadi agen kebebasan, agen kemerdekaan, alu temanta ndai, kebebasan si mbebasken? Ipulahi Dibata kita guna beritaken berita keterpulahen. Itebusi Dibata kita i bas iketen nari itangtangina guna jadi agen berita pembebasan i bas Dibata nari. Enggo bage nge sura-sura Dibata, meriah si ikelengi Tuhan. Alu bage, em si perlu sidalami sekali enda, maka terutama kam Moria, ini menjadi perenungan yang mendasar i bas kegeluhen, kam enggo ibebasken, nanam ya, kebebasan e dalam tanda petik, ya, kam ka si merasaken. Mungkin dari segi kegeluhen tep-tep warina, ya, merasa terjajah mungkin me. Ya, saudara, dari segi dahin lebe, bandu si mbuena kam Moria. Tapi syukurlah ketika itu dilakukan dengan ucapan syukur, maka rasa keterpenjaraan, rasa keterjajahan itu bisa lepas dari diri kita. Aku kusingetken e man kam Moria. Ya, memang payo nge kam ndahikenca dahin e, tapi sanga nggosok e, gua gia mela kabu kam nuci piring, dahiken dahin alu mengucap syukur, alu bage rasa keterjajah ndai, tentu la ka banci, la ka nari terasaken sebagai orang terjajah i bas pendahin. Tapi pe menyikapi si e, i tengah-tengah jabu pe, la banci lang memang Moria yang sudah mendapat kemerdekaan itu menjadi agen kebebasan ka man perbulangen ras anak-anak lebe, e lebe si lang-langna. Kuga banci e, ya, tidak berarti juga memborong semua pekerjaan itu, seh maka katakanlah anak-anakta, si nguda-nguda anak perana misalna, mulai kitik nari, la kabo berarti memborong semua pekerjaan itu, erbahanca anakta bebas. Iya, benar dia bebas dari pekerjaan itu, cuci piring dan seterusnya. Tapi justru kita belenggu dia dalam tanda petik kebodohannya melakukan aktivitas sehingga dia tidak menjadi kreatif. Adi la kreatif, la lit banci ide-ide si banci ipedar besirina. Kan desken terbelenggu juga. Maaf, jangan-jangan juga yang kita lakukan juga adalah pembodohan nandangi anak-anakta. Jadi ertina bahwa menjadi agen kemerdekaan itu tidak berarti memberikan kebebas sebebas-bebasnya man anak jabunta, borong kerina dahin e, semaka lanai ia perlu nuci piring, lanai perlu nyapu, lanai perlu ngepel, lanai si debanna kerina, tapi jangan-jangan dengan itu justru kita biarkan dia dalam keterpenjaraannya, dalam kebodohannya, ketidakmampuannya melakukan apa-apa pun. Tapi justru sebaliknya, menjadi agen kebebasan itu adalah membimbing mereka keluar dari, katalah, kebodohannya tadi, dalam arti kepolosannya, melatih mereka untuk bisa beraktivitas, sehingga sebagai orang merdeka, dia merdeka melakukan pekerjaan yang bisa dia lakukan juga. E pe, Moria si kelengi Tuhan. Dari segi aktifna lebe, bage kin enda. Tentu tidak harus dibarengi dengan kata-kata atau sikap yang justru nuanken ka ceda ukurna, ceda ukurna si rasa lalap pagi ingetna ka. Rasa lalap ingetna ka. Oh, nun min anak si anu ah ninta ka, si tuduhken ka cimbangta misalna. Mela bagi kena e nintu, banci ma, banci nebak ku bas pusuhna kal, asa lalap pagi ingetna. Harus ka kita carilah kata-kata yang memerdekakan. Labo ka memenjarakan ia, membelenggu dia. Ras lakoken. Ertina menjadi agen. Nandangi perbulangen. Ya, kanam-kanam nge. Mela kilah kam ka jadi penjara man perbulangenndu. Mela ka kilah kam ka si perbudak perbulangenndu. Mela ka kilah kam ka si njajah perbulangenndu. Te aku labo, tapi ini kan bahasa perenungen, Moria si kelengi Tuhan. Alu kata-kata, alu sikap, dan seterusnya, seh maka merasa terpenjara sekali anak jabu, termasuk Mamre enda, te aku labo. Tapi bicara lang pe hari ini menjadi perenungan gelah semua yang kita lakukan itu adalah menyatakan bahwa kita sudah mewarisi kemerdekaan i bas Tuhanta nari. Enggo kita bebas. Sebagai orang bebas, ma senang kal adi merdeka ri? Senang. Adi bage adi senang merdeka, berilah rasa kemerdekaan man sekalihutta, man teman-temanta bagi si kusingetken ndai. Arah pengerananta, ula kaben pengerananta maka lanai pang ia jurgah, justru menjajah ka, membelenggu ka. Ula ka sipekitik-kitik ia, si bansa, sipedungu-dungu ia, akhirnya medungu. Itu kan akhirnya justru membodohi menjadi bodoh. Lang kita piga bodoh ka nge, ya, labo min kuakap lit jadi bas Moria. Tapi ini kan perenungan Moria yang dikasihi Tuhan, nge kin. Jadi catatanta. Alu bage, kepe si perlu siukuri bas kegeluhenta enda, gelah kai si isuraken Dibata, kai hakekat si lit bas diri Dibata, jadi bas kita kerina anak-anakNa, terlebih dalam rangka enggo siperingeti Hari Kemerdekaan Republik Indonesia enda, ya, kerina si lakoken kita adalah dalam misi memerdekakan. Tapi memerdekakan bagi kusingetken ndai kerna anak-anakta misalna, tidak berarti memborong semua pekerjaan sekeliling mereka. Lanai perlu erkai pe, bukan itu kemerdekaan itu. Tapi kemerdekaan itu termasuk melatih mereka untuk kreatif, mengeluarkan potensinya, ndalani kegeluhen enda, seh maka tidak bergantung kepada orang lain. Jadi bergantung katawari pe, la ka buka merdeka, magi kin enda. Bersandar kepada orang lain. Teruh kikik tengen saya panggeluh, misalna kam Moria. Adi bage, mela ka bo merdeka. Adi bage, sada sisi. Sisi si deban, ya, mungkin lanai buat kita membelenggu dia, tapi mungkin dengan tidak sadar juga, dalam perkataan, dalam sikap kita bisa juga menciptakan keterpenjaraan man anak jabunta. Jadi em si jadi perenungenta sekalenda. Jadilah agen-agen kemerdekaan i bas kegeluhen enda. Memperjelas bahanta enda, ketisik situlihken kai si jadi bahan diskusinta, nina singitken jenda. Turiken pendapatta kerna perbahanen Raja Sedekia ras pemimpin Israel i bas mbebasken budakna kalak Heber. Ya, silakan banci kam berpendapat, share melalui media si lit bas, mungkin bas grupndu, silakan pendapatndu. Tapi erpalasken teks enda saja lebe ngatakenca maka tentu sikapna i bas membebasken budakna kalak Heber, tentu mehuli. Ngena ate Tuhan. Tapi ternyata kepeken si lakokenna ndai kentisik ngenca. Atau jangan-jangan ada juga motivasi lain ketika melakukan kebijakan ini. Mungkin pencitraan sebentar, tapi akhirnya justru kembali memperbudak. Em si la mehuli, em bage kin. Adi bage kita, ula si usih bagelah. Adi bebasken, bebaskenlah. Ula ka dananken, ia urak ka tempa pengalonta adi la lit lakoken perbudaken, penjajahan man kalak si deban, si ulihi ka njajah, misalna, si ulihi ka memenjaraken. Tentu tidak pas. Kuakap mungkin jadi komentarta. Coba kita share, sharing kita kerna si. Ras si peduaken nina, turiken pengalamenndu ibebasken ras bebasken. Adi ibebasken, pasti senang, lega, sukacita, bersyukur. Sudah pasti, bage kin enda. I bas mbebasken, uga pengalamenta. Harusnya juga ketika kita menjadi agen kemerdekaan, banci mereken pembebasan man kalak si deban, alangkah indahnya. Ada suatu rasa syukur dalam diri kita, alu e kita erguna. Cuba inget-inget, diganai kam banci mulahi kalak. Nah, rikutken gegeh si ibereken Dibata man bandu, mungkin bas utangna nari pulahindu ia. Ya, bersyukurlah karena Tuhan pake kita. Anem gia lit ka kuan-kuan kalak Karo me, bagi nyulahi biang kicak nina. Pulahi biang ndai karakna ka kita, la ia ngasup ngataken bujur. Itu dinamika, itu dinamika. Tapi tidak akan pernah menjadi alasan buat kita untuk tidak menjadi agen kemerdekaan ndai. Alu bage, Moria si kelengi Tuhan, bahwa suatu kelegaan sebenarnya sama dengan betapa leganya ketika kita mendapat kemerdekaan, ibebasken kita. Situhuna, e kang si nami, paksa kita banci mbebasken kalak i bas keteriketenna nari, kebodohenna, keterbelakangenna, keterjajahenna, keterbelengguenna, ras si debanna kerinana. Situhuna kelegaan kang, sebab alu e me tanda Dibata hadir arah geluhta enda, malem ateta. Jadi, ula ka kuan-kuan kalak Karo ndai kurangi ukurta guna tetap melepaskan orang-orang menjadi agen kemerdekaan. Mulahi biang kicak, nina Jerusur, banci ka kurangi sura-suranta. Tidak. Tantangan, dinamika pasti berjalan terus, tapi pasti Allah cinta kemerdekaan, pasti Allah mengasihi juga orang yang mau menjadi agen kebebasan man kalak si deban. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si renungen kami, ngingetken kami maka Kam Dibata si cinta pembebasan, kemerdekaan. Ras erpalasken si e me kami enggo ibebasken Kam. Subuk i bas iketen dosa ras kematen nari, bage pe i bas penjajah kami nari. Janah dat kami kepe sura-suraNdu maka i bas kami ibebasken, jadikalah kami si mbawa berita pembebasan man kalak si deban, subuk arah pengerana, perbahanen, perukuren, pendahin, usaha kami, ras kerina si lakon kami. KesahNdu si Badia nambati kami, nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna, Moria si kelengi Tuhan, i bas kita RPA, sikataken bujur man Tuhan arah nehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, sipenangkih pujinta man Tuhan, i bas kitab ende-endenta nari, nomor 322, 322 ayat 1 ras 3. Sipemarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Erkalias ate Tuhanta, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Si pembarken Berita Si Meriah, Dibatanta si perkuah. Iberena kita dalan pulah, man baNa la ersembah, man baNa la ersembah. Erkalias ate Tuhan, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ermengkah kal ate kami, o Bapa si ni Surga, sebab kenca kami imerdekaken, ibebasken i bas kiniteken dosa ras kematen, kami pe ibereNdu nggeluh i bas doni tinipaNdu enda, ras kami tading i bas negeri si enggo imerdekaken ka i bas penjajahen nari, negeri Republik Indonesia enda. Janah i je banci ka kami beraktivitas alu bebas, rikutken pendahin ras erbage-bage si lakoken kami. Bapa si ni Surga, malem ate kami, e maka ikataken kami bujur man baNdu katawari paksa pe. Sada bagin pe iumputi kami alu nehken persembahen kami. Tentu mpermuliaken Kam saja, ras jadilah jadi kiniulin man gerejaNdu guna nehi pendilondu, e me erpersadan, ersaksi, ras melayani. Jenari Bapa, endesken kami dage diri kami, jabu kami dahin usaha kami, ku bas tan keleng ateNdu, gelah kerina ilakoken kami alu ersukuten man baNdu, i bas kerembak ras Kam, maka e pe ilakoken jadi memerdekaken diri kami ras sekelewet kami pe, ras kerina kalak si tersangkut paut ku bas kegeluhen kami pe. Kedaten kami jadi agen-agen kemerdekaan i bas kegeluhen enda, arah kerina si lakoken kami. Ku Kam kami erpengendes, tek kami bas si e la ibereken kami kekurangen. Tapi jujuri Kam kami alu pasu-pasuNdu simpar, sebab idilondu kap kami jadi pasu-pasu. Bage ka me bentukna pe maka kami banci jadi pembawa pembebasen e, e me alu jadi pasu-pasu man kalak si deban. Terpuji Kam Tuhan, Kam si erbanca jadi e i bas kegeluhen kami pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam kerna kerina Moria i belang-belang doni enda, termasuk pernanden pe. Gelah banci mbereken kemerdekaan man anak jabu, anak-anak perbulangen ras kerinana, bage pe sekelewetna, endesken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, totoken kami pe gerejaNdu, gelah banci erdalan alu mehuli. Sehubungen ras si e tentu metedeh ate kami, pulah kami bas pergumulen kami genduari enda, virus COVID-19. Paksana iuji kerna vaksin, Bapa. Toto kami berhasil, ras ulihna banci ibagiken man jelma si nterem, seh maka lanai jadi perbeben man kami virus corona enda. Nimai si e, Bapa, disiplin kami ndarami protokoler kesehatan i bas geluh kami. Janah endesken kami kerina kalak si ipake guna menangani subuk orang-orang medis, bage pe kalak si deban. La ketadingen kami pe kerina, Bapa. Jayam Kam kami kerina gelah megegeh menghadapisa. Toto kami ula kal kami sempat ka terpapar virus enda. Janah ula arah kami ka pe kalak si deban terkena. Jadi, kamilah pemutus rantai penularan e. Endesken kami kerina ku bas tanNdu. Bage me Tuhan, ngumpulken kerina kegiatan kami pe, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me pingko-pingko kami, raduken persembahen kami, endesken kami bas AnakNdu si erkuasa, Tuhan kami, Jesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, Moria si kelengi Tuhan, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatanta berikutna. Dibata si masu-masu, salam merdeka.